Удмуртияын Тарасов сиктса йӧзкостса культура шӧринын муніс аслыспӧлӧс паныдасьлӧм. Тані петкӧдлісны чӧжы табань, Башкирияса удмуртъяслысь обряд. Тайӧ важ обрядыс торъялӧ мукӧдъясысь и йитчӧма гажа лоӧмторкӧд, кукань чужӧмкӧд. Тайӧ лунӧ керкаын котыртлісны ыджыд гаж, корлісны гӧсьтъясӧс, лӧсьӧдлісны озыр пызан, пӧжалісны табани да вӧчлісны чӧж йывысь зырет. Медым сӧмын на чужӧм куканьӧс эз вомдзавны, тшынӧдлісны керка лёк духъясысь да кӧртавлісны пемӧслӧн голя вылӧ гӧрд лента. И сӧмын та бӧрын петкӧдлісны куканьӧс суседъяслы да рӧдвужлы, кодъяс сетісны ним пемӧслы, сьылісны да гажӧдчисны. Обрядсӧ петкӧдліс да нуӧдіс филологияса кандидат, Удмуртияса филология, финн-йӧгра да журналистика институтӧн веськӧдлысь Галина Глухова. Колӧ пасйыны, мый гаж вылӧ локтісны дзонь семьяясӧн, ӧд уналӧн тайӧ обрядыс вунӧма нин. И талун артмис бур позянлун унатор тӧдмавны, а медсясӧ пырӧдчыны важ оласногӧ.